Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni hi ci bangin ah, pandemic live streaming te, kal khat kikal khat hong zawhpih Topa Jesu tungah lungdam ko masa hang. Tuni in ah Sani nite, zan nite zong, Topa ompihna hoihtakin ah in ngei khin a, tuni in ah ban Sani ni tuni takin ah Topa Kha Siangtho ompih ding cih um ngiat ing, amen. Topa in zong ompih ding cih um ngiat ing, amen. Amen. Tu laitakin biakinn ah a tamzaw i pai zawh loh a kha khat val bang hi ta mah ta se leh, pawlkhatte biakinn tung lo a Topa kiphat thei mah, tua zong hi mah in, ahi zongin pawlkhatte khat veivei i taksate zong zawm thei, damlohna zong om thei, i kha thate zong zawm thei. Biakinn mun pen i ding ngaih teng le i biak Pasian tawh i kimuhna mun ahih mah bangin thalakna zong tampi takin kinei thei hi hang. Tu tung, tu sungte i pai theih lohna hangin ah i tha zong dam, i tha zong zawm kha mai thei, i lungsimte zong neu kha mai thei ahi zongin ah tuang nung se ngei lo Jesu hi, amen. Tua nopna kicinna pen Jesu sung bek mah hi. I kha dangtakin a om mah ta se le hang Jesu kiang i zuat nak le man i dangtakna a kam nading tui hong dawnsak den a, i taksa a zawm le i taksa hat nading tha hong guan ding tua Jesu hi, amen. Halleluiah, Pasian min phatna nei to ni. Ka kha dangtak in Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo ciktui luanna na hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Samna khempeuh kicinna na hi. Vekpi in sa khawm ni. Ka kha dangtak in Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo ciktui luanna na hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Samna khempeuh kicinna na hi. Leitung in hong pia thei kei. Leitung in hong pia thei kei. Lungnopna kici. Topa nang sung bek a om hi. Topa nang sung bek a om hi. Nopna kici nong ompihna sungah nopna kicin ka ngah hi. Nang sung pan hong phulkhia itna ciktui ka dawn hi. Hehpih hong lo itna ka kha hong suaktasak, bei thei lo hehpihna nisim thak suak den hi Topa. Halleluiah. Tuni nangmah tungah kong suak hi. Kha dangtakte kha dangtakna panin Topa kamna nangman hong pia ta Topa. Gilkialte gilvahna nangman hong guan ta hi. Halleluiah Jesu. Halleluiah nangman Topa. Aw ka natnate hong damsak inla ka lungneuna pan hong thahatna Topa. Nangma lamah kisuan kei ngiat Topa thahatnate hong guansak ngiat Jesu. Ka kha dangtak in Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo ciktui luanna na hi. Na omna peuh ah, na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Samna khempeuh kicinna na hi. Tuate leitung buainate nong pia thei kei. Leitung in a ngaihsut le halleluiah. Lungdamna kici. Topa nang sung bek a om hi. Nopna kici nong ompihna sungah nopna kicin ka ngah hi. Nang sung pan hong phulkhia itna ciktui ka dawn hi. Hehpih om lo. leitung buainate lungkhamna bek hong pia mah ta se leh nang kong suan uh hi tuni Topa. Ka kha dangtakin Topa na omna kong zuan. A dang ngei lo ciktui luanna na hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Ka samna khempeuh kicinna nangmah hi. Khempeuh kicinna na hi. Tuate leitung nate nong pia thei kei. Leitung in hong pia thei kei. Lungnopna kicin Topa nang sung bek a om hi. Nopna kicin nong ompihna sungah nopna kicin ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Hehpih aw nong itna ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi. Nong ompihna sungah nopna kicin ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Hehpih om lo itna ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi. Topa, i vekpi-in bei kiamna nei ziahziah ni. Topa lungdam ngei, Topa nangman nisim, Topa thahatna thakte nong guan den a, nuntakna hute nong kop lai manin lungdam thu kong ko hi Jesu aw. Nang loin ko bangmah hi thei kei uh Jesu, nangman tuni Topa kha dangtakte damna nong pia zel a Topa, ka hihna bangbang vua nangman nusia lo a nong tonpih den manin Topa lungdam thu kong ko hi. Hih leitung Topa om ding, a om suak ding hi peuhmah kei uh. Nangmah bek mah Topa lampi na hi, nangmah bek sungah Topa nopsakna bukim Topa a mu den dingin Topa nang na tate thupha hong piasak ngiat ta in. Halleluiah, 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 Jesu lungdam ngei Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa nangmah ka khitui hong nuhsak nangmah na hi Topa. Halleluiah, kong sap ciang dawng den Jesu nangmah na hi Topa. Tuni nangmah mai-ah kong kiko kik uh hi na tate. Halleluiah, Jesu, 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 halleluiah, Topa lungdam ngei. Halleluiah, nang na siangtho hi Topa. Phat dinga kilawm nangmah na hi. Vangliatna khempeuh, minthanna khempeuh tuni nangmah kong pia uh hi Jesu. Halleluiah. Oh, halleluiah. Ka khitui hong nuhsak, zai thakthak hong guanin nong ompih hi. Ka puk ciang hong pom hi, ka guallelhna lam ngei nangman tuni Topa, aw a beisa hun in ah Topa, hih natna tawh buaina, vengnate Topa, buaina, natna satnate om mah ta se leh, leitung buppi in buaina om mah ta se leh, hih buainate in Topa nangmah nong pai baih ding cih lam hong telsak semsem hi. Halleluiah Topa. Nangmah hih hangin Topa, nangmah Jesu Pasian khat telna semsem hi ta hen la, nangmah kizotna semsem hisak ngiat ta in. Nangman tunin Topa, halleluiah Topa, worship te nong kipatpih a, nong kithuahpih a, nong ompih man na tung lungdam thu kong ko hi. Hong pai lai ding Topa hunpi sia khup mahmah. Aw nangman a aw kamteng satsak ngiat in la, ama kam pan hong paikhiat in Topa. Aw mimal khat kim picat ka lungtang hong lawng ngiatna le kilamdang thakna hong hisak ngiat ta in. Nangman tunin Topa kikhopnate a mabante nong zompih a, nong ompih ngiat ding un Jesu min suangin kong ngen hi. Amen. Halleluiah. Tuni May kha 16, 2020 ni-in ah a pulpit siangtho ah Topa hoihnate, amah i thuthukte, thu siangthote pulak dingin a hun pha hong pia kik Topa Jesu i Pasian minthanna tang hen la, ama hoihna khempeuh tuni tak thungai mimal khat ciat tungah Jesu Khazih min tawh thakin hong tung ta hen. Nashville, Tennessee dinmun tawh gen in ah hi ding bang hi lehang tu lai i kikhop theih lohna tuamtuamte COVID-19 hang hi a, US gam sung le leitung mun tuamtuam ah zong hi in ah, tukal sung bang Monday a kipan in ah business pawlkhat kihong kik ta in ah, tukal sung news bang hong gen kik uh hiam cih leh governor te in ah maikal Friday ni May kha 22, 2020 a kipan in ah, pawlkhat kihon beh kik ding hi ci-in ah hong zaksakna uh news te i muh tak ciangin ah i lungsim ah, aw Topa hoih zen mah si e. Ama hoihna zing nisuak thak bangin ah damdam hong musak, hong kibehlapsak in ah The Life Church, Kansas City a The Life Church te bang zong, kikhopna, mipi kikhopna nei thei ding cih bang zong a tangko ngam bang om in ah, US gam sung le leitung mun tuamtuam ah zong hih pulnatna hanga lungkhamnate damdam hong veng ding hi cih lametna lianpi in nei a, damlo haksatna a thuak i om khak a leh tuni in ah kong gen nuam hi. Na natna pan a dam dingin ah lametna nei in, upna nei in, na lungsim sungah a dam thei lo natna ka nei hi cih lungsim nei kei in. Na lungsim nangman zo in, a diakdiakin ah Jesu Khazih min tawh gualzawhna la in ah damna la dingin ah tuni takin tha kong pia Topa in a tate mimal khat ciat thakin thupha hong pia kik ta hen. Tuni takin ah Pasian thu tha i lak khopna ding kong kigin mang hiam cih leh Joseph le Mary te innkuan, tuate inn sungah, innkuan sungah khanlawhna cih hi. Jesu le a sanggamte sungah khanlawhna cih i gen ding a, tua thubulphuh in i gen ding a, Piancil bel lim gen lo nawn lo ding hi hang tuni takin ah. In ahi hangin ah gospel bulite gen in ah Joseph le Mary te i tangthu tawm khat gen in, tua khit tak ciangin ah Jesu tangthu lam sangin ah a sanggamte tangthu lamte bulphuh zaw in ah a zaw deuh in ah James sung pawlkhat gen in, Judah laikhak sung bel et in ah tua dan in ah i hun zang ding hi hang. Lai Siangtho simna mun khat nih khawng i nei masa nuam ah, a masa penpen Lai Siangtho simna dingin ah Sawltak Lai Siangtho a lian 1, a neu 11 panin ah 14na ciang sim ni. Sawltak Lai Siangtho a lian 1 a neu 11 panin ah a neu 10 pan 14 ciang ci zaw ni aw. Amah a paito amaute in a et zuizui laitakun, Pacin ginen cin i version pan hong sim hi na, ZIV pan maw. Amah a paito amaute in a et zuizui laitakun, amaute gei-ah thakhatin puanpak silh mi nih a ding hi. Amaute in, Galilee mite aw, hih lai-ah vanlam enin bang hangin ding na hi uh hiam? Note kiang pan vantungah kilato hih Jesu tektek mah vantungah a pai na muh bangun hong pai kik ding hi, a ci uh hi. A neu 12. Tua ciangin khuapi pan a Sabbath ni khat lam a gamla, Sabbath ni khat gamla cih pen tailang cihna hi. Sabbath ni-in ah tailang sang a tamzaw kipai thei lo ahih cianga, tua hanga Sabbath ni khat lam a cihna uh. Version dangte ah tailang kici in cin. Olive vum kici mualno panin Jerusalem ah a ciah kik uh hi. Amaute tun uh ciangin ama omna ngei deitung nungah a pai uh hi. Tua lai-a omte Peter, John, James le Andrew, Philip le Thomas, Bartholomew le Matthew, Alphaeus tapa James le Zealot pawl a Simon le James tapa Judas te ahi uh hi. A neu 14. Amaute in numeite, Jesu sanggam le a nu Mary tawh thu a ngen khawm tawntung uh hi. Hih lai mun san i tang deih deuh diak bang hiam cih leh, Jesu sanggamte le a nu Mary tawh thu a ngen khawm tawntung uh hi. Tua leh tuni-in ah Joseph le Mary te innkuan sungah khanlawhna i cih tak ciangin ah bang pan pan nuam i hiam cih leh, Joseph le Mary te kingaihna tawm cilik khat i pan dih a. Joseph pen Abraham, Isaac, Jacob, Judah, David, Judah suan hi-in ah, Judah beh hi-in ah, kumpi gui ahi hi. Luka Lai Siangtho i sim tak ciangin zong Mary ama khang tangthu simna i mu a, Mary panin a kisim toh tak ciangin ah Adam dongin ah sim to in ah, Mary zong Judah suan hi tuak hi. Tua ahih manin amau beh khat a kibeh ten uh cihna hi. Ahih leh Lai Siangtho sunga om lo, gentehna in Apocrypha sunga omte pawlkhat ahi zongin, tua tak ciang Church Fathers te i laigilhna pawlkhat te sungah Joseph pen a tuamtuam in ah kigen in ah, Mary tawh kiten ma in ah zi khat nei khin hi ding hi a ci bang zong om in, ang tua lamte limgen kei ni in ah, Lai Siangtho sungah om ciang i gen dia tun tak in ah, Joseph in ah Mary ngai in ah tenpih dingin ah zuthawl pia hi. Kingai khin, zuthawl zong pia khin, a Lai Siangtho zah in ah gen ni ci leng. Tua tak ciangin ah amau kingaihna siangtho taka kingai. Koi khua teng? A tenna uh Nazareth khua teng in ah, Nazareth khua i cih pen Galilee gam sunga om hi. Samaria tawh kinai in ah Kana, Capernaum, Bethsaida khua cihte tawh kinai mahmah khat hi. Hihte lawmta kingai in ah siangtho taka limci taka kingai pen Kiteng nai lo, kiten lo sawm ta, zuthawl kipia ta mate. Zuthawl pia khin ta nang kong tenpih ding hi ci-in. Zuthawl kipiak bang a diakin ah Kalate, Kalate ci mai ni in ah India lama nampi pawlkhatte bang zuthawl piakna pen nasia taka amau a picing thei penpen a bawl uh in, mopawi zahkhop mah a zuthawl piakna bawl uh ahi ve. In ah hih pen ka lawmnu ding hi, hih pen ka lawmpa ding hi, ci-in ah kiciansak mahmah in ah tua ni-in zong dowry ci-in ah letsong kipiak ding namte khempeuh zong a kipia ngeina a nei bang om hi. Tua hi-in ah amau ki-itna kingaihna pen siangtho mahmah in zuthawl zong kipia khin hi mah leh, Mary pen hong gai keukau mawk hi. Joseph theihpih lo a, a gai lam bel Mary a lam hi ci koih phot lehang, Joseph in ah Mary ngai mahmah, tenpih ding zong kamciam pia khin, zuthawl zong pia khin. Ang a Joseph theihpih lo a Mary gai hi. A gai lam kimu thei ta hi. Sel theih nawn loh dinmun ah om ta hi. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Joseph pen mi lungsim hoih khat hi-in ah, Pasian a zahtak khat hi-in ah, a lawmnu a minsiatsak ding deih lo ahih manin, tenpih dingin ahi hangin ah, a hun a cin tak ciangin ah ka khen veve ding hi cih ngaihsutna nei hi ci hi ve. A lungsim sungah tua dan a ngaihsut. Tua bang a ngaihsut laitakin ah vantungmi in ah Joseph a mang sungah hopih in ah, ka gen ngeisa mate, Malakhi a kipanin ah mang sungah hi taleh, mangmuhna hi taleh, kamsanna khatpeuh hi taleh, lim khat peuhpeuh Pasian kuamah hopih nawn lo in ah, kuamah Israel mite tungah hopih nawn lo in ah, tuiphumpa Johan i suah ding vai tawh kisai Zekhariah te, tuate lo buang, Zekhariah te nupa le Joseph le Mary te a hopih kikna kum 400 khit ciang hi panin ah, Joseph in zong lamdang sa mahmah in ah, vantungmi in bang gen hiam cih leh, hih Mary pen na tenpih ding lunghiang kei in, lungkak peuhmah kei in. Bang hang hiam cih leh ama gaina pen pasal khatpeuh tawh zulhtata a om hi lo in ah, Kha Siangtho i gaisak ahi hi. A nau gai pen mi mawkmawk hi lo hi. Sang pen Pasian tawh kizom ahih manin ah na tenpih ding lunghiang kei in. A suahtak ciangin a min, amah pen a mi pawlte i mawhna pan gumkhia ding ahih man a min Jesu na puak ding hi, ci-in ah Pasian in ah, Pasian vantungmite sawlin Joseph mang sungah hilh hi. Bang hanga Jesu min na phuak ding hi a, na phuak ding hi ci hiam cih leh, Jesu pen Jehoshua hi-in ah, vantungmi in ah ama i pianpih pau tawh hopih ahi ve. Mang i mat sima pen ei pianpih pau tawh mang kiman ahi ve maw? I mother tongue. Mangpau bangzah tak a i siam zong, i mang a Mangpau mang man ci om ngei khol lo ve mate. Mangte zong, Mangvuam mai zong, i lawm le gualte pen ei pau a kihopih lele. Gentehna in ah i mang a i lauh mahmah, bang kuakua i mu zong, pau tuamtuam i siam phiat zong ei pau ah i mother tongue, i nu pau, i pianpih pau ngiat tawh mang kiman hi. Tua hi mah bangin ah Joseph pen mang a mat a bang mang tawh mang man ding? A pianpih pau, Hebru mi ahih cianga, Israel-te cianga Israel pau tawh mang man ding ahi ve. Tua cianga vantungmi in Hebru pau tawh hopih. Ama mi pawlte i mawhna pan honkhia ding ahih manin a min Jehoshua na phuak ding hi ci. Jehoshua khiatna in Yahweh in gumpa hi cihna ahi hi. Jehovah is salvation. Jehovah is Savior. Tua ahih manin a tua naungek hong suak pen a sungah a om laitakin, Mary gil sungah a om laitakin Kha Siangtho hi a, Kha Siangtho gaisak hi a, hong suahtak ciangin tua Kha Siangtho hong suak pen mihing ahih manin ah a min pen Jehoshua phuak hi. Tanglai-a khi in keima min ahi hi. Topa a kici pen keima min hi, Yahweh pen keima min a kici pa in ah Mihing bangah hong suah tak ciang ama min mah hong kengin, ama min mah tawh hong pai hi. Jesu in bang ci? Johan a lian 5na sungah keimah in ka Pa min tawh kong pai hi ci ahi ve. A Pa min bang? Jehoshua ahi hi. Yahweh is Savior. Yahweh in Gumpa hi. Isaiah Lai Siangtho sungah keimah in ah Honpa ka hi, Gumpa ka hi, kei sim lo Honpa dang om hiam, Gumpa dang om hiam? A cihcih amah ngiat Yahweh mah hong pai in ah, mihing bang hong suah tak ciangin ah Jehoshua phuak hi. A Joseph tangthu gen suak vet ni in ah. Nau suak khin ta. Koi ah suak? Bethlehem ah suak. Bang hanga Nazareth khua om napi in khe tawh ni thum bang paina, ni li bang paina, tua migai vai, bang ci vai a, vah lua mahmah ta, gai khah lua mahmah ta, suak dih hi petmah ta pen. Ama suah kuan ahi hanga kumpite thuneihna khauh lua mahmah i tak cianga, no i pianna mun tekah min sayen, tagaung sayen, census na pia ding uh hi ci-in, tulai dan le bel online tawh hih mai ding hin mate, online tawh fill up mai ding hin, tua le online la om lo i cianga Nazareth pan Bethlehem khua ah min sayen puak ding va pai uh a, amau suahna tekah a pu David ahih man David i khuapi ah min sayen puak ding pai uh a, thupiak khauh mahmah hi ta mah ta se leh, tua Bethlehem khua thuneite in mi khempeuh aana takin a sap uh hangin ah, zin tunna ding bangmah vaihawm loin, hotel bangmah vaihawm loin koih uh hi. Tua hang ahi mai ta maw ka ci hi. Tun Bethlehem bang pen Jordan gam sungah om ahi ve maw? Jordan gam sungah om in ah Jesu suahna hanga, lihlai a pai bel tam cih taka tam hi napi in Israel gam sungah om thei mahmah lo e. Mi gam sungah tavai a om den kei. Tua hun lai in ah, Jesu hun lai in ah, Joseph le Mary te Jesu suah hun hoih takin ah, na thei uh hen la, hotel khawng bang uh omna hoih mahmah khawng bang na pia hen la, hoih takin ah nurse te khawng na dom hen la, hoih tak suaksak i le bel tuni dongin ah tua Bethlehem khua in ah tua sangin thupha ngah zaw ta maw cih pen ka upmawh, ka lungsim sungah ka ngaihsut khat hi. In Bethlehem khua a suah khit tak ciangin ah ni 8 a cin ni-in Joseph pen Pasian zahtak mahmah ding ah i cih mah bangin ah ni 8 a cin ni-in ah Jesu a vun atsak hi. Bang hang? Jesu pen Israel minam maimai zong hi lo in ah Judah suan kumpi gui in ah Lai Siangtho thukham khempeuh tawh a kipelh thei lo hi a. Tua ahih man gentehna in ah Pasian a zahtak lote innkuan khat ah suak kha le poi mahmah ding hi. Khuanung phisian ding tam mahmah ding ahi ve. Tua hi tak cianga i nu le pate khawng in biakna khawng a na uk khak uh. Biakinn pai dinga Pasian thu a hahkat un ci a, Pasian thu hoih tak hong makaih nu le pa a neite i hamphat dan zia. Nu le pa a it kim ciat in Topan khangnote thakin thupha hong pia ta hen. A ni 8 ni-in ah a vun atsak hi. Vun atna pen Adam pan kipan lo, Noah pan kipan lo, Abraham pan kipan a hi in, na suan le na khak le Pasian keima kikalah sign, lim hi dinga, kiciamna, covenant hi ding hi. Ci ahih manin ah tuni dongin ah Israel minamte in ah a vun uh, pasalte in vun uh at ciatciat in ah, a hih theih nak le a ni 8 ni-in at uh hi. Tua khit tak ciangin ah kumpipa, Herod kumpipa in ah Judah kumpi hong suak ding ahih leh kei hong tuhkhia ding ahih manin ah ci-in ah, lau ahih manin, haza ahih manin, Judah gam sunga naungek kum 2 nuaisiah a vekin thatsak in ah, vantungmi in ah Joseph kiangah hilh hi ding hi ven. Bethlehem pan Jerusalem ah vun atsak in ah, tua panin ah Egypt ah gal va tai in ah Egypt ah va bu uh hi. Kuan bu, kuan bukpih? A pa Joseph in ah, a nu Mary in ah bukpih uh hi. Refugee Jesu va suak ahi ve maw. Refugee Egypt gamah bangtan vei hiam khat va suak in ah, tua mipil bangzah hiamte khat in letsong a piak teng pen refugee a pai sung uh a nek tang ding teng dih uh a Pasian in a gelsak zong hi mai lo dei a, hoihtakin amau bel nek le dawn bel cimawh tuak lo. Egypt panin ah a hun a cintak ciangin ah Herod si ta hi. Ahih kei leh lauhuai nawn lo hi cih kizasak in tua pan Nazareth khua ciah in ah, Nazareth khua ciah a kum 12 a phak tak ciangin ah Joseph pen Pasian thu hoihtaka zui mi hi, ahi cih mah bangin ah kum 12 a phak tak ciangin ah Nazareth panin ah a nu le paten Jerusalem khua va paipih kik leuleu in ah pawi simpih kik uh hi. Tua tengah Jesu bang a ciah lam un ah ciahpih kha lo in ah mangngilh kha zawzen uh hi. Hih teng ka gen nopna bang Joseph thu ahi. Joseph pen Pasian zahtak ahih manin ah a innkuan pen Pasian deihna tawh kituak in ah makaih hi. Ahih leh Joseph tangthu tua panin ah hong bei siang hi. Lai Siangtho sungah Mary pasal Joseph cih peuhmah kimu nawn loin Jesu sanggamte a kigen leh Jesu nu Mary le a sanggamte cih bek Lai Siangtho sungah kigelh to in ah Joseph tangthu muh ding khat zong om loin, sim ding khat zong om loin, upmawh thu a i gen ding zong om nawn lo hi. Lamdang hi. A hiang Pasian deihna om inteh, Pasian in thei ding hi. Tua hi leh Mary hi ci gen suk leuleu ni, Joseph man ta hang. Mary pen lai kigelh pawlkhatte ah kum 12 kim pha pan ding hi ci zawzen hi. Jesu a gai in ah man inteh zong ci ngam khang, man kenteh zong ci ngam khang, upmawh a gen ngamte gen hi. Amah pasal bel nei thei ding dinmun hi ta ciang 12 bek a phak ding bel um khol keng in ah, tua Celine Dion a kici Titanic la sanu bel a pasal tawh kum 20 dektak a kikhai hi in ah, a kingaih cil vua pen Celine Dion pen kum 12 pha pan ahi ve. Nungak taktak nai lo, nungak phialphial ta in a lawmpa mihau ahih cianga, studio lian mahmah nei khat in hoih taka lasa ding zong pattah in a kipattah tahna lam vua, itna lamah lutsuak in Celine Dion bang pen midang khat mahmah zong ngai lo a, tua a pasal lian ngeu tawh kingai a kiteng suak hi. Ka gen nopna Mary pen kum 12 a ci om in ah kei bang bel up ding haksa sa ing. Bang teng hi leh pasal nei thei ding dinmun hi in ah zawl thu, zu thaw zong kipia khin hi. Lungsim siangtho mi khat hi in ah, lungsim hoih khat hi a, Pasian a zahtak khat hi in ah, vantungmi in ah hopih hi Mary. A hopih tak ciangin ah nang gai in tapa khat na nei ding a, na tapa, tua na neih na tapa pen Pasian tapa kici ding hi. Amah pen sang pen Pasian tawh, sang pen pa, the Most High God. Ci-in ah vantungmi in Mary a hopih tak ciangin ah Mary in zong lamdang sa in ah, a Joseph tawh a kingaih lai leh, a kingaih vai leh mi i zi ding ahi lam bel kigelh kei in a hiang. Kei pen pasal tawh om khawm ngei lo napi bang hangin ah nau nei thei ding ka hiam? Ci hi. Ahi zong Gabriel in hi lo hi. Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho in a vangliatna tawh nang hong tuam ding a, hong gaisak ding hi. A siangtho naungek, na sungah pen a siangtho naungek kici ding hi. Ci-in ah hoihtak a gen tak ciangin ah Mary in ah kei pen Pasian nasem sila ka hi hi, na cih bang ka tungah hong piang ta hen a cih khit tak ciangin ah Mary gai thei pan hi. Vantungmi pen a thahat mahmah hi a, a vanglian mahmah hi a, ahi zong aana takin gaisak lo in ah Mary in a san theih, Mary in a letkhan, Mary in a pom theih, na cih bangin hi ta hen a cih khit ciang bekin ah a gai kipanpan hi. Gai in ah, a gai khit tak ciangin ah Gabriel kiangah Mary in bang ci hiam cih leh, a kei pasal tawh om khawm thei lopi bangci gai thei ding ka hiam? a cih tak ciang Gabriel in, Pasian adingin ah a piang thei lo khat beek om lo a, en in ngaihsun lecin na behnu Elizabeth zong ta nei lo ta cing hi a, tun gai hi, a gai zawh kha guk pha ta hi, a cih tak ciangin ah Tuiphumpa Johan i a nu pen maw, aw hi maw, tua hi leh ci-a amah a khamuanna ding Tuiphumpa Johan in nasep khempeuh pen bel a nung pai, a nunga paipai ding a lamsialsak ahih tak cianga a va hawh tak ciangin ah kongbiang a tun tak ciang Tuiphumpa a suak nai lo, a gai kha guk a phak in a nu pen Mary a muh phet in ah, ka Topa nu kei kiang hong hawhna dingin ah kei in kua hi laltak ka hiam ci nakpi takin lungdamin a sunga nau zong a diang hi ci hi. Tua in ah hih mun santakah Mary pen a gai dingah kithawi pan, Elizabeth bel kha guk cing ta. Tua a sungah a kimu lo naungek tuisik milmel a om lai, kha sungah amau kimu ahih manin ah kha sungah omkhawmte, upna khat, tuiphumna khat, Topa khat bek zangkhawmte, i sunga om kha kibang i kimuh khop tak ciangin ah lungdamna suahtakna lianpi piang hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Kha Siangtho nei khat le khat i kimuh ciang kihehsuahna a pian le bel tua bel i sunga kha pen bel lungkham huai simsim ding hi. Ahi zongin ah Pasian mi siangthote i kimuh khop tak ciangin ah i lungsim sungah lungdamna lianpi om in ah suahtakna lianpi piang zelzel hi. Tua le Mary hong suak in hong suah tak ciangin ah, denai ci mah bang Bethlehem hong suak hi. Suak in ah bawng buk sungah suak ahih manin Lai Siangtho in deihna nei hi lo ding ahi a, a nau pen a sialna ding mundang sangin ah bawng ankuang pen lemzaw hi inteh, bawng ankuang sungah a nau hong sial in ah, ang bawng kuang sungah suak lo hi. Mate khat veivei in laphuakte bangin deihtak a lai phuah tak cianga hoihsak nuam lo in ah, bawng kuang sungah Jesu suak bang ci kha liang mate. Bawng kuang sungah bel Jesu suak lo in ah Mary sung pana suak in bawng kuang sungah kisial hi. A kiniamkhiatna genna hi ding hi. A suah tak ciangin ah nau a en, tuucingte in en masa in, mipilte in bia in, tua khit tak ciangin ah siampi lianpa in a vun atsak in, tua khit tak ciangin ah kamsang ahi kum tampi tak meigong numeinu in zong Jesu suahna hanga a lungdamnate a pulak tak ciangin ah Joseph-te Mary-te in hih thute lamdang sa in ah ciamteh uh hi ci, a lungsim sungah ciamteh hi ci. Tua le, den a i gen teng, Joseph a teng hi ci to suak ni in ah, Jesu pen nasep kipan nai lo, nasep kipan ding hi ta. Joseph i tangthu peuhmah muh ding khat zong om nawn lo ahih manin ah, ka upmawh hong gen ning in ah, Lai Siangtho sungah om lo ka upmawh. Joseph pen Jesu in ah nasep a kipat pen kum 30 kim a phak hi in ah, Jesu nasep a kipat ma-in si hi kha ding hi. Om nawn lo hi kha ding. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah Jesu in ah sanggam pasal li sim theih dingin ah nei hi. James, James laikhak a gelhpa, a u pen hi leh kilawm, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho ah a kigelh tak ciang a minthang masa pen le a ute kigelh masa hamtang in. Mate lian 13 a neu 55, tua khit tak ciangin ah Marku a lian 6 a neu 3 i et tak ciangin ah a masa pen a kigelh in ah James. Ahi zong hih mun san ah a nautum pen ning kua hiam cih tua dan a a khensat ding hi leng bel khensat hak peuhmah in ah, Mate sungah Judah, Jude, a tawpna pen a kigelh in ah Marku sungah Simon kigelh hi. Ama sanggamte min pen James tawh Joseph ci-in ah, ei Lai Siangtho sungah Joseph kici in, cin Mang Lai Siangtho khempeuh ah Joseph kici in, Simon tawh Judah tawh hih teng pasal li a min sim theih ding om hi. Sanggam numei zong nei hi lai leh kilawm, sisters, brothers and sisters ci ahih manin ah khat sangin tamzaw hi limlim ding hi. Tua pen Mate lian 13 a neu 56 ah sanggamte le a sanggam numeite, Cih kigelh a sanggam numeite min kigelh lo in ah, Lai Siangtho Piancil ciangciangah sanggam kima kigelh bekin Piancil khit ciangah a suak a tamzaw pen a sanggam khem, a innkuan bupa min kigelh pen Lai Siangtho sungah tam het lo in ah om lo phial cih ding hi. Gentehna in David bang ahih leh amah unau lakah a nautum pen hi in cin a ute min kigelh lo cih bang dan. Tua dan ah Solomon te zong, Solomon te om to, om to deuhdeuh in ah Solomon te bel amau mi minthang vive hi in ah min kigelh tam in, a innkuan bupa min kigelh ding haksa mahmah in ah, Jesu hun tak ciang hi Mate zong Marku in lai a gelh tak ciangin ah, Israel te ngeina tampi tak la hi inteh, numeite min kigelh lo hi. Bangteng hi leh sanggam pasal li le numei khat sangin tamzaw nih nei hi inteh cih tua Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua hi in ah Joseph, Jesu nasep a kipat tak ciangin ah Joseph a min muh ding om nawn lo, a sep muh ding om nawn lo. Pasian zahtak mahmah bel kici Joseph, Mary tawh kingaih laitakin ah om nawn lo ahih manin ah Jesu pen a nasepna na lamdang a bawl masakna penpen Galilee gam Kana khua mopawi ah hi. Johan a lian 2. Tua mun santakah i sim tak ciangin ah Johan a lian 2 a neu 12na, Jesu a nungzuite le a sanggamte tawh Kana pan Kapernaum ah pai uh hi ci. Nasep a sep cil laitakin ah a innkuan ah kikhawl lei lei lek lawm. Joshua in ah kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi ci. Mary a ta teng khempeuh tawh Kana khua mopawi ah a sanggamte i mopawi zong ai kha mai tam thei kang, bangteng hi leh mopawi sim khawm uh in ah kithuah liailiai uh hi. Ahi zongin ci ni ei, a sanggamte amau kikal a Mary tawh genkhawm vet i hih manin ah Marku a lian 3 a neu 21, Johan a lian 7 a neu 2 pan 5 i sim tak ciangin ah a sanggamte in ah Jesu mukhial ta hi. A khuapihte in mukhial ta. Bang hun pan kimukhial zaw deuh hiam cih leh Jesu pen, Jesu in ah dawivei mi khat a dawi hawlkhia in damsak hi. A damsak tak ciangin ah tua nu i mawhna zong maisak hi. A maisak a leh Judah makaite, biakna makaite le Israel-te in hih pa in ah dawimangpa min tawh dawi hawlkhia hi hi. Dawimangpa min pen tua laitakah dawi lakah a lian pen a ngaihsut uh Beelzebub ci-in ah a min tua kigelh in. Tua tak ciangah Israel mibup in ah ama kimate in zui nuam nawn lo. Zui nuam nawn lo in ah taisan uh in ah Jesu in bang ci? A nungzuite kiangah no zong ciah un. Na inn lam uah ciah un. Mi khempeuh a taisan tak ciang a nungzuite bel om khawm lenglang lai, Peter te pawl om lai. No zong na inn lam uh ciah lo ding na hi uh hiam? Peter in bel, Topa, nang hangin ah ko ka inn le ka lo uh nei nawn lo, ka ngen uh zong om nawn lo, neih khat zong nei nawn lo ka hih manin ah a koi a ciah ding ka hi hiam? Nang om omna ah kong omsak in, ci ngeungau sam hi. Jesu in nolh lo in ah tua hun a kipanin ah a sanggamte in ah Jesu Israel mibupte, Peter mah bangin ah zui nuam nawn lo in ah, deih nawn lo in ah, a inn sung innkuan khat ding nangawn zong deih nawn lo hi leh kilawm hi. A nu Mary mahmah zong a inn sung uah om thei nawn lo hi leh kilawm hi. Tua ahih manin hih a sanggamte ka cihte, Joseph le Mary sung panah a suak ngiat hi in ah, Jesu ahih leh Kha Siangtho gaisak ahih manin ah Joseph tawh a nei lo ahihna thu phawk ding hi hang. Jesu si in ah, si dingin ah singlamteh tungah a kikhai tak ciangin ah, Johan a lian 19 neu 25 pan 27 a tak ciang, Jesu in ah a it a nungzuipa en a, tua lai mun sanah Mary a kici min nei thum om hi. A nu Mary tawh, Johan nu Mary tawh, a sung pana dawi sagih a hawlkhiat Mary Magdalene tawh om. Johan a et tak ciangin ah, i nu tua tengah om hi. Na nu tua tengah om hi. Ci-in ah hope gen in ah, a gen tak ciang Johan a deihna thei hi lo ding ahi a. Tua pan a ciah uh a kipan in ah Johan in ah Jesu nu Mary pen a inn ah ciahpih in a kem hi ci ahi ve. Hih Lai Siangtho mun hoihtakin i ngaihsut tak ciangin ah Jesu sanggam dangte, James te, Judah te, Simon te, tua khit tak ciangin ah Joseph te, a sanggamte in ah Jesu bek nial loin, Jesu bek nawlkhin loin, a nu mahmah tawh hawlkhia hileh kilawm hi. Johan in ah Jesu nu Mary a inn ah ciahpih in ah a kem hi ci hi. Jesu pen a sanggamte in ah nial hi, deih lo, hawlkhia hi. A tenna khua Nazareth khuate in ah sang zo lo uh hi, deih ngiat lo uh hi. Jesu pen Pasian hi, na lamdang a piangsak thei pa hi. Dam lote damsak thei, dawi a hawlkhia thei, dawi tampi a hawlkhia pa hi. Mi mawhna a maisak pa hi. Tua tak ciangin ah huihpite a daisak thei pa hi, phaknatna damsak hi, mittawte khua musak hi. Na lamdang a bawl thei pa in ama innkuan sungah na lamdang bawl lo hi. A sanggamte pianthakna dingin ah bangmah hih tuan lo hi. Nang James aw, na kha mit kihong hen, tu-in ah kei Pasian ka hih lam, Khazih ka hih lam, mu hong mu in hong thei in ci-a na lamdang bawl tuan lo hi. A lamdang dan. Bawl nuam le bawl thei zen ding hi ven. Nazareth khua, a pianna khua ah, ei bang i khua ci, khua kipawlna bang tam mahmah, beh kipawlna bang tam mahmah. A khua bangmah na lamdang bawl lo, bawl thei lo hi ci lai hi ve aw. Ute naute, Jesu pen bangzah takin vanglian ta se leh, Jesu pen bangzah takin hehpihna nei ta se leh, amah i lungsim i hon kei a, amah i lungsim i piak kei leh ei tua na sem thei tuan lo hi ve aw. Khat veivei pasate innkuan khawng a pasa lo innkuan sang sia zaw thei hi. Upate innkuan khawng, upate tate khawng zittama thongkin ni lo a om thei mawk hi. Tua hun tak ciang Pasian nasem teng in ah mawhna khempeuh kithuak ei mate. Ama innkuante lawmlawm zo lo bangci pawlpi uk zo ding maw? A zi zong uk zo lo, pawlpi uk zo ding maw? Mate, kimawhsakna tam mahmah hi. Jesu in ah ama innkuan sung khanlawhna piangsak lo hi. A khua revival piangsak lo. Bang hang? Amau deih lo, nial ahih manin hang ahi hi. Ute naute, tuni takin ah kong gen nop pen bang hiam cih leh, Jesu pen nial lo zaw in ah, amah i lungsim kongkhak ah kongkhak kiu in hong om a, hong pai ahih manin i lungsim kongkhakte hong hi lehang, a vanglian Pasian, a hong damsak thei Pasian, gupkhiatna hong pia pan nang kei cikmah hun hong nolh ngei lo ding cih ka gen nopna hi zaw hi. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Tua leh James cih gen, hih unau lite sung panin ah Joseph ahi zongin, Joseph ahi zongin, Simon ahi zong ama tangthu malkhat zong i gen ding om lo hi. A om lote om lo cih mai pen thuman hi. Khat veivei ei Pasian na i sep zawh tam, kum tam mahmah ta. Lai Siangtho sen sangpi, degree sangpi ngah in ah, a om lo pipi kha om dan a i gen leh hi thei lo hi. A om lote om lo cih, i thei lote pen thei lo cihna, cih mai pen thuman tu tak a gen hi zaw hi veng aw. Na khempeuh thei cih bang om thei lo hi. A om lote om lo cih kul hi. Joseph i nasepna ahi zongin, Joseph ka cih pen Mary le Joseph i tapa, Manglai ah Jos kici in ah, tua le Simon i nasep ding peuhmah i gen ding khat zong om lo hi. Ahi zong mi nih om a, James ahi hi. James laikhak a gelhpa. Hih James ahi zongin Judah tawh a tangthu i cih thu masa lampian ahih manin ah gen khawm ni in ah. Hihte pen Jesu sanggamte ahih manin ah a sanggamte nial i cih a vekin zo khin ta hi hang. Ahi zongin ci ni, Jesu si kivui hong thokik. A thawhkik tak ciangin a masa penpen, Korin masa a lian 15 a neu 7na i sim tak ciangin ah, Jesu pen James tungah kilangin, sihna pan thawhkik zawh, James tungah kilangin, sawltakte tungah kilangin, mi 500te tungah kilang, a tawpna kei tungah zong hong kilang hi ci Paul in gen hi. Tua pen hi James a cih pen Joseph le Mary sung pana suak Jesu i a lang a sanggampa hi a, a sih masiah nasepna a sanggamte in tha pia loin, a khuapite in tha pia lo phial mah ta se leh, a nungzuite mahmah in zong tu tam veipi tak a vaikhak a gen phatphat, a gen phatphat nangawn zong, kei si kivui ka thokik ding hi a cih nangawn zong, a nasep luite semin ah nga bensan phial mah ta se leh, Jesu pen hehpihna a nei Pasian ahih manin ah, ama mite nungngatsan loin, paisan loin, kileh kikin hong zong kik a, amah a nial, a deih lo, a pampaih a sanggamte kiangah James tungah thawhkikna vangliatna tawh kilang hi ci-in ah Korin masa a lian 15 a neu 7na sungah kimu hi. Sawltak Paul hong piangthak hi ci ni. Piangthak in ah, a pianthak khit tak ciangin ah Damascus khua panin ah Jerusalem ah pai hi. Bang hang hiam cih leh a pianthakna tua Jesu a kilat zia khempeuh a man maw, a man lo maw, a man bel a man lam thei e, ahi zongin ah a pianthakna thu khempeuh mah khamuanna neih theihna dingin a pai hun laitakin James, Jesu sanggampa James lo buang sawltak dangte muh ding om lo hi ci. James va mu hi. James a muh tak ciang a lungkim mahmah hi tuak ahi ve maw? Tua khit tak ciangin ah, dena i Lai Siangtho simna, Jesu si kivui a thawhkik tak ciang a sanggamte tungah kilang kawikawi ding ahi ve. Mi 500 cih lakah a sanggamte hong pha kha thei hi. Vantungah a kilak toh laitakin, Jesu vantung a kah toh laitakin ah, a sanggampa, a sanggamte le Mary om hi. I Lai Siangtho simna Sawltak a lian 1, a neu 10 pan 14na ah, Olive mual panin Jerusalem ah kileh kik uh a, a om ngei, a tun ngei zelna mun uh, inndei tungnungah mi 120te in ah thungen khawm uh hi. Tua lakah nungzuipi 12te, Judas Iskariot a zalaihpa Matthias tawh, tua khit tak ciangin ah Jesu sanggamte tawh, Jesu nu tawh thu ngen ni lo in ah thu a ngen khawm tawntung uh hi ci. Tua ahih manin ah Jesu vankah a om khit tak ciangin ah bangteng hileh Jesu i sanggamte kiangah khanlawhna om a, Jesu santheihna, Jesu thawhkikna vangliatna khanlawhna pen amau innkuan sungah tung hi cih pen ka gen nuam hi. Topa'n minthanna khempeuh tangkik ta hen. A sihna ciangah, a sih ma ciangah a innkuan sungah hih thuman thutak ki-imcip phial mah ta se leh, maitang khuh bangin a kikhuh phial mah ta se leh, thawhkikna vangliatna tawh amau innkuan sungah Jesu santheihna ciang khat om hi cih pen kimu thei hi. Tua le tua 120 a kicihna sungah Jesu sanggamte zong om in ah, amau thu ngen khawm ni lo in om uh a, vantung panin a vangliatna hong tun, Pentecost ni, vantungah Jesu a kilak toh a kipan Pentecost ni, ni 10 sung thu ngen in ah, nungai a siapipa Sia Michael in ah Jerusalem ah lockdown ni 10 sung a cih mah bangin ah, tua lockdown hun sung thu ngen ni lo in om laitakin vantung pan vangliatna Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah amau khempeuh tungah tung kim in ah, zan nitak a i gen mah bangin a lei uh sukim ciat a, meikuang bangin a lei uh sukim ciat hi ci. Tua mun santakah James ahi zongin, Judah ahi zongin a sanggamte pianthakna ngah uh a, Jesu pen kua taktak hi hiam? Jesu pen, aw, ka sanggampa maimai ciang uh na na hi kei mawk ei. Hih Jesu pen cih laikhak, amau laikhak i sim tak ciangin ah a banah i bel gen ding hi. Thukhun Thak a gelh masa penpen James, Jesu sanggampa, mate Jesu sanggampa ci mai ni in ah, ama taksa pau a pau i tak ciang. Thukhun Thak a gelh masa penpen James hi kici hi. Tua pen AD 45 kim pawl ahi hi. Kha Siangtho hong tun pen AD 30 a ci zong om in ah, 33 a ci zong om in. Thukhun Thak pen a zaw deuh in ah kum 1 pan kum 3, kum 5 ciang a kilamdan leh thulian lua kingaihsun lo. Acceptable. Hi thei kici lel. Thukhun Lui leuleu tak ciangin ah kum 10 ciang ciang a kilamdan leh thulian a kingaihsun lo. Ahi thei mah ding hi ci. Ahi zongin ah Sinaiticus le LXX te pawl bang pen a kum 100 banga a kum tuat dan kilamdang e, tua hi cianga a tuate amau i lai tungtawn in thu i gen ciang a kum 100 banga kilamdangte bel ngaihsutna lianpi, hoihtak kigin kul. Tua hi in ah AD 33 kum in ah Pentecost pawi ni in ah pawlpi kiphut in ah James a sanggamte le Jesu nungzui khempeuh mi 120te Kha Siangtho tawh kidim uh hi. Kha Siangtho tawh a kidim tak ciangin ah tua Kha Siangtho pen a dang hi peuhmah loin Jesu Kha Siangtho, Roma lian 8 a neu 9, Jesu Kha Siangtho ahih manin a tua Jesu Kha Siangtho a theih a neih tak uh ciangin ah James in Jesu pen ka sanggampa maimai ciang na na hi kei ei, Nazareth khua mi ciang na na hi kei ei, Bethlehem khua a suak ciang na na hi kei ei, tangtawng Pasian hi. Lei le van a pian ma peka Isaiah in a gengen, ama liangko tungah ukna om ding, ama min pen lamdang, thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi a cihcih pen hih Jesu na hi mawk ve, amah Khazih na hi mawk ve cih a sungah om Kha Siangtho in ah theisak in ah, nakpi takin ah a lungsim sungah a dang ngaihsun nawn lo ci mai ni. Ei sermon kampau in ah thu dang ngaihsun nawn loin Jesu pen bang hangin ah ken ka sanggampa ci-a mukhial a, Israel mite ka zahtak manin, Judah makaite ka zahtak manin nial kha ka hiam? A lungsim sungah mawhna lian kisa lua mahmah in Jesu a up pen, aw, van a kah khit ciang ken a um thei pan hi zen. A hun tomsa lua. Aw, Jesu a ding ka hun khempeuh ka piak lo ci. Ngaihsun in ah lai hong gelh a, a pianthak zawh kum 12 ciangin ah lai hong gelh in ah, midang laigelh tawh kibang lo, midang pau tawh kibang lo, a masa penpen Jesu Khazih sila keimah cih kammal hong zang hi. Topa minthanna tang ta hen. Nidanga Jesu pen sanggam dinga zong a deih lo, a pa inn sung pana a hawlkhiat. Johan a lian 7 bang Jesu le innkuanpihte piahtana ahi ve. Johan 7, a lian 7 hoihtak sim le. A sanggamten bang ci, buk pawi hong tung ta. Nang a kipopular sak nuam mahmah, mi theih ding ut mahmah khat hi lo na hia? Na nungzuite le mite i muh dingin na lamdang khawng a bawl nuam hi ve cin, bang hang hih tengah om ni lo na hia? Jerusalem ah pai inla pawi lakah na lamdang bawl ve, tua hi le nang mi theih ding ut mahmah hi ve cin zahpihna tawh sawl uh hi. Ang Jesu in meh tua mun santakah, kei bel ka pai hun nai kei inah, ka hun cing nai kei, no pai leu cin no hong khaktan khat bek om kei in, ci-in Jesu in dawng. Ang a khonung a bel pai veve maw. Jesu um ta, piangthak, ka Pasian hi, vantung leitung nak nge mun khempeuh dawite omna nangawnah zong Pasian khat bek om hi cin ki-um hi. Dawite nangawn zong umin lau in ling mahmah hi cin James in tua kammal hong zangkhia zen hi ve aw. Leitung mite i up, vantung a siangtho vantung mite i up ciang hi leh zong hoih hi. Ahi hang tuate kheng inah dawimangpa le dawite nangawn in zong a dawimangpa uh pen Pasian khat ding inah um lo inah Pasian khat bek pen vantunga om, vantunga kilato Jesu hi cih James in hong genkhia zen hi ve aw. Tua kammal a zang pen nungzuite sungah khat bek om lo hi ve. A lamdang dan. Jesu hong tel mahmah hi. Tua bek tham lo hi, James i tangthu ci gen suak leng aw, mite i zahtak ngah hi James in ah. Bang hang ken tuang ci thei? Ama unau sungah ka cih mah bangin ah lai gelh khat pen a gelh ciangin ah a u penpen panin ah, a minthang penpen panin ah James pan pan hi. Marku lian 13 a neu 55, Marku lian 6 a neu 3. Paul in ah a pianthak khit tak ciang Jerusalem pawlpi mite a pai tak ciang James tawh a kimuh khak pen lungdam mahmah in a lungkim mahmah hi. Bang hang hiam cih leh zahtak mahmah uh hi kha leh kilawm hi. Galati lian 1 a neu 19. Peter thong sung pan a suahtak tak ciangin ah, hih ka suahtakna thu pen James zong na zasak hamtang un ci se hi ve. James a zaksak tak uh ciangin ah Peter nangawn zong a kha muang in ah thum veve mate amah gupkhiatna bel numei pasal cih om lo, za kikim. A lian a neu cih bang om lo, sila sila lo cih bang om lo. A yang gupkhiatna a ngah khinsa mite sungah za om ahi ve. A lian zaw deuh om, a neu zaw deuh om. Pastor om, upa om, a hu om mate. Bang hang? Pawlpi cidamna ding Pasian geelna hi. Tua ahih manin ah nungzuipite nangawn in zong James zahtak tuak mahmah uh hi. Gentile thumte dinmun vai kikupna nasia takin ah Jerusalem Council ci-in ah AD 50 kum in ah Jerusalem khua nasia takin nei uh in ah Sawltak a lian 15na sungah kigelh hi. Thu le la kikum in ah hih Gentile-te pen bangci bang sang ding maw, Israel ngeina zuisak phot ding maw ci nasia takah kikup laitak un Peter amau laka nungzuipite laka Jesu in zong vantung gam kong honna tawhtang a ap. Tua in zong deihtaka thu gen hi. Ahi zongin ah tua nungzuipi Peter in ah a gen khit leh midang dangte a gen khit tak ciangin ah a thukhupna pen James in gen citciat in ah Sawltak a lian 15, a neu 12 panin ah 17 ciang hoih tak sim leng. Aw, thum masate in James zahtak mahmah hi ci pen kimu thei hi. Jerusalem ah a nunung penpen Paul. Jerusalem ah Paul pen a khualzinna a thumveina hong tun tak ciangin ah a muak masa penpen kua hiam cih leh James hi citciat hi. Khualam khawngah ei khamtung gam khawngah bang zin zahtak i siapite hong pai tak ciangin ah a nohset ding a masa penpen gei ah kua ding kidingsak masa pen hiam cih leh i senior pastor pa, ahih kei leh i section pastor pa, ahih kei leh i district superintendent a kidingsak ahi ve. I zahtak penpen. Sawltak Paul uh a khualzinna haksatna tampi tak zong tuak, tua tak ciangin ah lawhcinna tampi tak zong tuak. Jerusalem ah, Jerusalem khua a mizawngte dinga huhna dong kawikawi a, tua sum khempeuh zong hong puak ding hi ta. Hong tun tak ciang a muak masa penpen kua? James. Mi thupi cihna hi. James Galilee gamah sawltak Paul uh a khualzin a masa le pai kik pak ni leng haksatna lianpi thuak kha uh hi. Bang haksatna thuak? Gentile-te hangin ah. Sawltak Paul un gen ahi ve. Jesu Khazih sungah pianthakna cih pen thukham hang hi lo hi. Thukham upna tawh kisai kei. Ei Judah ngeinate in khoih kha ban kei. Gentile-te kiangah om le Gentile-te an nek bang an ne ziau lel. Peter nangawn in Gentile-te kiangah Gentile-te tawh an ne khawm ahi ve. Israel ngeina tua om thei ngeingei hi lo. Gentile-te gen lo, Samaria-te tawh an ne khawm thei lo. Hai khat pana tui a dawn khawm thei lo uh ahi. Ahi zongin James in ah Jesu theitel lo mahmah ahih manin a lunghiang den a lunglau thei zel. Peter nangawn tawh a kikholhkhop laitakin ah James tawh Peter tawh Gentile-te tawh an ne khawm uh hi. Ahi zongin Judah Khristian pawlkhatte hong tun tak ciang Peter in ah Gentile mite tawh an a nek khop ding pen a lunghiang hi ci ve. Ne khawm nuam nawn lo. Sawltak Paul uh zong evangelist kician tak khat mah hi inteh, a tal pan kawk phei hi le kilawm sang. Peter, zilelpa, ci phei. Thukham hangin ah, Judahte ngeina hangin ah gupkhiatna a kingah hileh Jesu pen singlamteh tungah si lo ding hi. Bang hangin James tawh na omkhop laitak un ah Gentile-te tawh an nekhawm ngam napi cin, a tua nungah Israel, Judah Christian dang tun tak ciang an nekhawm ngam lo om se na hi hiam? Peter pen a zahtak mahmah uh ahi ve. A yang sawltak Paul in gupkhiatna thu ahih nak leh kuamah zahtak nei lo in ah gupkhiatna thu gen hi. Gupkhiatna thu bek ahi. Gupkhiatna thu a gen lo hun ah zahtak mahmah, Peter zahtakna bei tuan lo maw. Ka gen nopna bang, James pen Peter nangawn zahtak in ah, thu um masate in zahtak in ah, mite zahtak bang khat hi. Jesu a theihtelna hang hi cih pen ka gen nuam hi. Nena ka gensa mah bangin ah James in ah AD 45 tak ciangin ah lai hong gelh in ah thukhun thak a kigelh masa penpen hi. James a lian 1 a neu 1-na ah, tha ka ngah dan, a minthang i Topa Jesu Khrist sila ka hi ci zen ahi ve. Topa Jesu Khazih bek ci lo, a minthang Topa Jesu Khazih sila ka hi hi. A minthang cih pen Elohim ahi. Elohim pen minthang, vanglian, vangnei mahmah, vangliatna tawh kidim. A minthang Topa cih Paul in zong Korin masa lian 2 a neu 8-na zang mate Jesu vai-ah. Tua ahih manin ah Topa Jesu Khrist sila ka hi hi ci hi. A nuntakna khempeuh pia ngam hi. Pasian khat kiciantakin gen in ah James laikhak sung pen piangthak khinsate in hoihtakin ah sim a nuntakpih dingin ah a hoih mahmah laibu hi ci-in ah tua ciang gen ning hiang. A tawpna ah, a tawpna ka ci hiang, tua tawpna pen sau peuhmah lai ding maw. Ahi thulu a tawpna hi. Bang gen ding? Judah gen ding. A dang gen nawn lo ding. Thu gen leng tui tawh a thuah nam pawl i ciangah tui lo peuhmah tawh piang thei lo maw. Joseph le Mary te i suan le khak sung panah Judah cih pen Lai Siangtho sungah, Gospel sungah nih vei bekbek kimu hi na, Mate le Marku sung bekah kimu hi. Ahi hang hih Judah pen a nautum pen hi ding maw zong thei khang, upmawh pian ing ka upmawh hi. Judah pen James mah bangin Jesu a theih hun zong kibang le kilawmsa ing. Kha Siangtho hong kibuak ding a ngak 120 ah zong kihel le kilawm hi. Bang hang hiam cih leh Jesu le, sorry, Mary nu le Jesu sanggamte tawh nungzuipite in ah Kha Siangtho ngak khawm thu ngen khawm uh ci ahih manin ah Judah zong kihel hi ding hi. A hun tua hun lian hi cih pen gen thei khang. Ang i gen thei in bang hiam cih leh Judah laikhak pen a lian khat nih thum om lo in khat bek hi a, Judah laikhak sung pen thuk cih takin thu thuk vive hi na, Judah laikhak pen simsim leng a lunglut huai semsem. Lai Siangtho danga a kigelh lo a om lo thu tampi tak kihel kha hi. Gentehna, Mosi luangvai, Enok te hun lai thupiang cihte Judah laikhak sung kigelh kha cih ciat in ah lamdang mahmah hi. James pen amau unau lakah u pen ahih banah Jesu Khazih a um mite nungzuipite in zong a zahtak khat hi inteh. Bang hang hiam cih leh a laigelhna a lian 1 a neu 1, a lian nih le thum om lo hang i sim a nuam ding a lian 1 a neu 1 ci ning in ah, a lian 1 a neu 1-na bang ci gelh hiam cih leh, James sanggampa ka hi a, Jesu Khazih nasem ka hi hi, ci ci ciat hi. A u James min gen masa hi ve maw? Ciamnuihna a kigen sawn a man khat hong gen ning in ah, U Vum Nang pen nidangah a tangval lai in ah, tun zong a kam khiam tuan khen cin ci mai ni. Amau mipil hi in, ka khuavengte uh hi in. Sia Do Kham naupa Vum Nang cih ding pen a bil a khum khol lo hi, tua kei bang kigen dan a man le a man lo dia man thei in cin. Sia Do Kham pen Vum Nang i sanggampa hi cih ding pen a ut hi, cih tua dan ding hi zaw a genna ding cia U Vum Nang in gen ngei hi ci ai ve. Bang hang hiam cih leh mite pen bangbang kigen zaw Sia Do Kham pen mi minthang Zomite sunga Pasian i lapsang khat ahi cianga a Sia Do i sanggam khempeuh pen Sia Do Kham tungtawna kithei ahi ve. Sia Do Kham i sanggampa hi, Sia Do Kham i nite hi, a tute hi cih bang ahi zong. Judah in zong tua mah bangin ah James naupa, Jesu Khrist nasem James sanggampa Jude ka hi hi, ci hi. Hih Judah in zong a u James mah bangin ah Jesu Khrist sila ka hi hi, ci zen hi. Dena ka cih mah bangin a innsung pan a hawlkhiat uh hi. Deih lo hi, a khuapih mi khempeuh in zong Jesu sang zo lo in ah a nial uh pa pen Jesu a theih tak ciangin ah Kha Siangtho tungtawnin Jesu kua hiam ci a tel tak ciangin ah Jesu pen ka Pasian, ka Messiah ding bek hi kei zaw henla, amah i sila ka hi hi ci. A taktakin Jesu kam panin ah nang ka sila hi ci kuamah khat bek ci lo hi. A nungzuite tuni a kipan ka sila hi uh ci ei cih Jesu in khatvei bek gen lo hi. Jesu a um, Jesu tungtawna lungnopna a ngah, khamuanna a ngah ahi zongin Jesu Kha Siangtho a nei khempeuh Jesu in ah nang ka sila hi teh ci ngei hong ci khat bek ci lo hi. Nidangin ah galte kong cih khak leh tuni a kipanin, tu a kipan lawmte kong ci ding hi ci zaw hi. Jesu in eite lawmte hong ci in ah, tate hong ci in ah, ka zi dingte hong ci zaw hi. Itna kammal hong zang tawntung Topa Jesu hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Himah leh James ahi zongin, Judah ahi zongin, nidangah a mawhna khelhnate uh liansa lua mahmah in, aw, ka sanggampa uh pen tanga tawnga Pasian na na hi mawk ahi ve maw? Ama i sanggam cih ding dong kilawm nawn kei ung. Ama i tate cih adopted son, ama i tate ding dong kilawm kei ung. Ama i zi ding dong kilawm kei ung. Ama sila ka hi uh hi, ci ngiat hi. Judah in ah Jesu a telna gen ding hi hang. Judah in ah Jesu pen thuneipipa ahihna pulak hi. Thuneipipa cih tak cianga gupkhiatna thu nei, leitung vantung thupiakna khempeuh tungah thu nei. Amah sim lo thunei dang kuamah om nawn lo. Ama tungah kuamah om nawn lo. Ama nuai-ah lianzaw kuamah om nawn lo. Thunei penpa ahihna pulak hi. Jesu pen thuneipipa le Topa amah bek Jesu Khazih na hi ci ve aw. Judah a lian 1 a neu 4-na, amah bek Jesu Khazih na hi, amah bek. Nak telsa mei hi pan. A thuneihna bang ci lai? Egypt pana a mite a gumkhia, a honkhia, Egypt mite gimna a pia, Egypt mite tungah thu nei a, a hotkhiatna dingah thu a nei pa hi ci, a neu 5-na ah. Tua bek tham loin a khial vantung mite pen khuamial sungah thong a kesak, khuamial sungah a koihcip Jesu hi. Thuneihna, Jesu thuneihna a banban a gensuk a siam dan. A neu 6-na. A neu 7-na i sim leuleu tak ciangah Sodom le Gomorrah khuate in ah Pasian zahtak loin, Pasian deihna bang gamta loin, siatna khempeuh bawlin tuate tungah thu khen a, tua pen hong tung lai ding migilote tungah Pasian thu a khenna, a khen zia ding a lahna hi ci lai hi. A neu 7-na hi. A neu 8, 9 i sim tak ciangin ah, a zon 9-na ah Mosi luanghawm pen Michael le Satan a kituh hun laitakin Satan in a tua Mosi luanghawm pen la hi. Michael in ah A hun cing nai lo ahih manin ah Pasian in nang dawm kei ta hen cih bek pau ngam hi ci. A kido hun cing nai lo, a kido hun tung nai lo. Daniel nipi kal 70 tung nai lo, rapture tung nai lo ahih manin, a hun tung nai lo ahih manin Satan do nai lo hi. Ahi zong Pasian in na tungah thu hong khen ta hen. Pasian thuneihna. Michael tungah thu nei ahi nai zongin, Satan tungah thu neihna ahi nai zongin ah, zut in tel cihtakin na tel hi. Balaam le Korah-te tatsiatna vai a mawhsakna a pulakpa pen Pasian ahi lam pen a neu 11 pan 13na na gen hi. Enokte hun laitakin ah Pasian in ah a mi siangtho tampi takte tawh hong kumsuk ding a, thukhenna lianpi hong tungsak ding hi cih Enok tungah Pasian gen hi cih pen Judah laikhak sung bek a kimu. A taktakin Enok in ah lungdamna thu tangko in ah ama hun laitakin, ahi zongin ama hun laitaka mite in kuamah man Enok i thugen pen um lo hi. A um loh tak ciangin Enok in ah a tapa i luangkham hi. Tapa khat nei in ah ka thugen lah kuaman upsan lo, hong za nuam lo, hong thupi sim lo ahih tak ciang, Topa aw, hih nong piak tapa pen hih tawh a luang ka kham ding hi. Methuselah cih min phuak a, Methuselah min a khiatna pen bang hiam cih leh, Methuselah, Topa in ah leitungah thukhenna lianpi a tunsak ciangin Methuselah Topa hong laksak in, cih a min a khiatna hi. Methuselah min khiatna bang? Topa thukhenna lianpi leitungah tung ding hi cih pen Methuselah min khiatna hi. Tua mah bangin kum 600 le, sorry, kum 969 tak ciangin ah Methuselah si a, Noah pen kum 600 a cin kum hi in ah Pasian in ah vantung panin tui nakpi takin ah guah zusak in ah tuicin tungsak hi. Hiah Enok Lai Siangtho sungah bang hiam, bang ci hiam cih leh, Enok hun laitakin ah lungdamna thu a tangko hangin kuaman um lo a, Pasian ama mi siangtho tampi takte tawh hong tuaksukin thukhenna a bawl ding thu gen hi. Enok thuthuk, sorry, Judah i thuthuk theih dan lamdang ei mate. Sawltakpite tawh upna kibang ahihna gen nuam ing. Kei pen Jesu sanggampa hi ing cin kisak theih lak lo hi. Aw, sawltakpite ci a, Lai Siangtho sung sawltakpite ci ngiat in ah zahtak bawl in ah, sawltakpite zahtak bawl in tuate thugente tawh a thugen dan a kibang ahihna thu tangko hi. A neu 17na ah Jesu sanggam khat ahi zenzen hangin sawltakpite tungah thunei bangin kammal zang ngei lo hi. Sawltakte gen tawh a kibang upna a nei lo mite pen Jesu, Khazih, Kha Siangtho nei lote ahi uh hi ci-in ah a neu 18, 19na sungah gen hi. Sianthona dingin ah thu-um mite tha pia hi. Kha Siangtho tawh thu na ngen unla, nomau mahmah in Jesu Khazih hehpihna hi nuntak tawntungna dingin na hanciam un ci hi. Khristian nuntakna hoihtakin a kalsuanna ding hanthawn hi. A neu 20 pan 21. Sihna lam a zuan mite na honkhia un, mawhna a nei mite na hehpih un, ci-in ah thapiakna a neu 22, 23na gen hi. Thukhun Thak bu 27 sungah thupha piakna, thukhupna pen Judah thukhupna lamdang ka sa hi. Lamdang ka sa hi. Bangci bang thukhupna hong nei hiam cih leh, a puk lo dinga note hong kem thei, khelhna om lo a lungnopna lianpi tawh a minthanna ama omna a note hong puak thei pa, eite Honpa Pasian khat bek tungah i Topa Jesu Khrist tungtawnin minthanna, thupina, vangliatna le thuneihna khang hun khempeuh le tu laitak le a tawntung om ta hen ci zen ahi ve. Pasian khat bek tungah Jesu Khazih min tungtawnin note tungah thupina, vangliatna le thuneihna om ta hen ci hi. Ute naute aw, James te, Judah te in ah Jesu um bek hi loin, Jesu a na theih dan zia uh, Jesu sungah a khamuan dan zia uh, Jesu sungah a lungkim dan zia uh. I sanggamte tua ci muh ding haksa peuhmah ahi ve maw? I sanggamte khawng bang thu gen leh, ei bang i mai na zum la khawng bang sa leh, a sakhial ta maw ci, i mai bang na na zum. I zite khawng, i pasalte khawng in pulpit tung kah tu hen thu gen leh, bang a khial kha ta maw ci, a gen mah i dip kua khol mate. A nak gup lua. Kikuncip thei hi. I naipite i Pasian nasep pen a neu tung pan tel lua i manin ah, Pasian nasep pen kisang thei lo, ki-um thei lo zawzen hi. Tua mah bang hi Jesu sanggamte zong. A Jesu pen a neu tungah kikholhpih uh ahih manin ah, hih bang peuhmah maw Khazih dih ci uh hi. Mi khempeuh a nial tak ciang amau zong gum ngam nawn lo in ah inn pan hawlkhia maimai hi. A khua deih nawn lo, sang zo nawn lo hi. Ahi zongin Kha Siangtho a kibuak, thawhkikna vangliatna tawh Kha Siangtho a kibuak tak ciangin ah, James te, Judah ten Jesu thei, Jesu um bek tham lo in ah, Jesu sila ka hi hi, ci-in a nuntakna a bei ciang dong Jesu a dingin ah citakin ah om in ah, Jesu a dingin ah nungta uh. Ute naute, hun nunung a ci uh pen eite hun hi ding hi. I nuntakna zing ciang bei ding maw, bang hun a bei ding i thei kei a, ahi zong i theih gige khat om hi. Jesu i nuntak sung pai kei leh i si limlim ding hi. I si a i nungta a, i nuntak laitak Jesu hong pai ahi zongin, sih khamuanna, vantung gam tung ding khamuanna i neih theihna ding leh, Jesu a sanggamte in nial paisuak lo hi, ute naute. Na nu le na pa mawhsak kei in. Na sanggamte mawhsak kei in. Na tate mawhsak kei in. Na siate mawhsak kei in. Ahi zongin, kei ka mawh hi. Topa aw, kei ka khial hi. Ka mawhna ka kisik kik hi ci-a mawhna nei, i mawhna, i khelhna mite tungah suan lo in ah, ei mahmah in zong puak sawm loin Jesu tungah suan hi lehang, i mawhna tawh kisik kik hi lehang, Topa pen hehpihna tawh kidim ahih manin ah, hong maisak lah ding khat beek om lo a, hong maisak zawh loh ding khat beek om lo hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah Joseph le Mary te innkuan sungah khanlawhna, thawhkikna, Jesu si kivui thokik a, a thawhkikna vangliatna tawh khanlawhna tung kik a, Kha Siangtho tungtawnin ah Jesu um, Jesu nei bek hi loin ama sila ka hi ci-in a pulak mah bangin ah tuni takin ute naute aw, hih i genna tungtawn Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen la. Lai Siangtho, piangthak nuam ing, Jesu mu nuam ing cih na tel nop leh, na thuk kan nop leh, Sawltak Lai Siangtho beltakin sim in. Judah laikhakte sim in. Ahi zongin laikhakte na sim ma-in ah tuate bangci bangin piangthak hiam cih pen Sawltak Lai Siangtho nakpi takin sim ding hi teh. Topa kiang thu ngen le cin Topa in ama thuthuk tampi tak teng hilh ding hi. I genna khempeuh Topa in tanciat in thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah eite lakah pawlpi kem Sia Michael hong om thei man nakpi tak i lungdam a, i khamuang in ah, aman thu hong ngetsak ding a, hong apsak ding a, tuni takin ah Jesu Khazih theihtelna na khangto Peter in a cih mah bangin ah Jesu theihtelna khangto ding hi hang. Bang thulu, bang thulu i gen zong Jesu minthanna ding, Jesu i theihtelna ding pen i thukhupna hi tawntung hi. Siapi pang kahto hen la thu ngetsak leh. Tuni takin ah thu a za a ngai mimal khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia hen la, Lai Siangtho sim in ah Pasian hoihna kan in ah ama sungah nuam a sat tawntung Topa in a tate mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam in ah Topa kiangah lungdam kohna khat nei dih hi hang. Topa Jesu le ka Pasian, leitungah nang mihing bangin na om laitak un kuaman hong tel lo. An ne khawmten tel lo. Si le sa pianpih lai zomten hong tel loin, Topa Pasian, nangma Kha Siangtho vangliatna hong tun takteh, leitung vantungah thuneipa na hih leh, nangmah leitung vantungah piangsakpa in ah mite khempeuh theih in, a sanggamte mahmah zong Topa le ka Pasian, a silapa ka hi, ci-a a tel mah bang tuni in ah Tuni-a Sia Khupi thugenna khempeuhte, tua a ngaisate khempeuhte in ah nangmah Jesu Khazih teltak a hong tel theih nadingin thupha nong piaksak dingin a kammal tungtawn a nangma na pulak khempeuhte leitung si le sa dan hi lo Kha Siangtho khaici bang nong tuhsak a, van daituite tawh nong vuhsak dingin nangma khut ah kong ap uh hi. A lamdang Pasian na hi a, Topa, Emau lampi ah na nungzuite, sawltakte na thu a kikup laitak amau thei lo hi. Tonkhawm khawmin, giahkhawm sawmin thei nai lo a, nangman na theihsak takteh khomun balnena na hawm tak ciangin Topa hong tel mah bangin, tunin leitung vantungah Topa, nangmah hong bia tampi tak om, Khristian a ka ci minpiang tampi tak om ahih manin, hihte khempeuh lakah zong Topa, nangmah hong thei cian dih leh leitungah lam nih bek na koih a, nangmah lampi le Topa, thuman thutak lampi le thuman thutak lo lampi, lam nih, hell le nangma kiang vantung tunna lampi nih bek na nei hi. Nangma lampi a tawn thei dingin, tuni-a ka kihilh uh Lai Siangtho thuthukte, sawltakte Lai Siangthote, Zimte, Judahte Lai Siangthote le Kha Siangtho a telsak, Kha Siangtho vangliatna tawh a nuntakna a kikhel mite nuntaknate tel thei in Topa kan tel dingin, Lai Siangtho zong ka sim uhte mawk sim maimai loin, thu ka gen uhte zong Topa ka ngaih uhte nawk ngaih maimai loin, na thu tel theih nadingin vantung pan Kha Siangtho vangliatna nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Ka lungdam Topa, tuni-in ah nangma thu deihluatna tawh thungetna zong mincin, na tate tungah Topa tuni-in ah sihna le nuntakna lampi, lam ka bawm a ding den ka hihna uh le Topa, ka totna lampi uh theitel sinsen dingin na tate tuni-a Siapa Sia Khupi hong thugenna khempeuhte a ngai a za khempeuhte tungah na vangliatna tawh van daituite tawh Topa nangman khaici manpha bang hong hingsak a, ka zat theih nung thupha nong piaksak ding leh ka nu a kipat pan a tawp dong na Kha Siangtho gualzawhna tawh nong kithuahpih manin lungdam ko kawmin, hih thu khempeuh san manpha tawh hong lei Nazareth khuami Jesu na min siangtho na hehpihna ngenin lungdam thu kong ko hi. Lungdam ei, Topa in minthanna khempeuh tang ta in o. Jesu min tawh nusia ding ei, lungdam ei. Halleluiah. Leitung thu le la tam lua, updan sandan zong tam lua. Mi tampi in lamkhial ta, zui zawk ding zong tel nawn lo. Koikoi om leng phamawh kei, um peuh leng pha zo ci-in, lamphei lamtawnin kipai ziahziah ta. Jesu lo pa dang om lo, Jesu lo ta dang om lo, Jesu lo Kha Siangtho a dang om lo. Lei le van mihing teng lakah gupna pia thei dang om lo, Jesu lo om lo, amah bekbek hi. Abraham Pasian hi a, Isaac Jacob Pasian hi. Judahte Pasian in Gentile-te Pasian zong hi. Nang le kei Pasian ahi, mi khempeuhte Pasian hi. A pat le tawpna Pasian khat bek hi. Jesu lo pa dang om lo, Jesu lo ta dang om lo, Jesu lo Kha Siangtho a dang om lo. Lei le van mihing teng lakah gupna pia thei dang om lo, Jesu lo om lo, amah bekbek hi. Pa hunin pa bang in Jesu Kha Siangtho ahi. Jesu lo pa dang om lo, Jesu lo ta dang om lo, Jesu lo Kha Siangtho a dang om lo. Lei le van min teng lakah gupna pia thei dang om lo, Jesu lo om lo, amah bekbek hi. Pa ci-in min hi lo a, Ta ci zong min hi lo hi, Kha ci zong min hi lo, hihna zaw min bek ahi. Tua hileh a min bang hiam? A min in khat bek ahi, Pa, Tapa, Kha Siangtho min Jesu hi. Tua min ah vangliatna om, tua min bek dawite'n kihta, tua min bek tawh thu ngen, dam lote'n damna ngah hi. Tua min in suahtakna hi, tua min in gupna min hi, tua min in zawhna ka ngahna ahi. Jesu lo pa dang om lo, Jesu lo ta dang om lo, Jesu lo Kha Siangtho a dang om lo. Lei le van min teng lakah gupna pia thei dang om lo, Jesu lo om lo, amah bekbek hi. Jesu lo om lo, amah bekbek hi. Topa minthanna hi ta hen.